ATR yayını devam ete. Men Elvina Sedulayeva. Eñ aktual meselelerni ve bizim milletimiz içün müim vaqialar aqqında söz yürsetecem. İşğalcilerniñ taqipleri, Qırımda sözde Veciye Kaşka davasınıñ mabüslerine ükümni deñiştirmediler. Tamila Taşeva prezidentniñ Qırımdaki daimiy temsilcisiniñ muavini vazifesine tayinlendi. Qırımtatarı nasıl işlernen oğraşacaq? Moskvanıñ yañı ğayesi, Qırım cenübinde büyük kazino qurmağa isteyler. Yayınımızğa qoşulğanlarnıñ epsilerini selâmlayım ve bizim musafirimiz, Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz, Refat ağa. Hayırlı aqşamlar epiñize. Ve işğal etilgen Qırımda meselege, problemalarğa keçermiz. İşğalci Qırım Yuqarı mahkemesi Veciye Kaşkağa denilgen apellâtsion muracaatını lâğu etti. Ruslan Trubaç, Bekir Degermenci ve Ketim Ametovnıñ müddet tarzını deñiştirmediler. Üç insan üç yılğa şartlı olaraq apiske alınğan. Asan Çapuh ise üç buçuq yılğa. Bugün qanunsız işniñ figurantları elektron bilezliklerini taşlamaq kerek edi ve Qırım boyunca serbest yürmek kerek edi. Oçün radı tomu, çto, nu, kakoy-to oçerednoy etap teh zloklüçeniy, kotorıh ih brosila rossiyskaya vlast, nakonets-to zakonçen, i oni smogut svobodno peremeşçatsa po rodnomu Krımu, bez brasletov, dışat svejim vozduhom, hotâ ne zabıvayem, çto uslovnıy srok vse-taki davleyet nad nimi. Böyle qarar çıqarıldı, bu işğalciler aslında nasıl buna baqasıñız ve ne sebep ile öyle yapıla yarımadada? O işğalcilerin mahkemeleri böyle qarar qaldıracaqlarını biz evelden bunı hepimiz yahşı añlar edik, oradaki arqadaşlarımız da, amma ne olsa da bu basamaqnı da keçeyik deyip, bugündeki mahkeme mahkemege sebepçi oldılar arqadaşlar. Amma elbette rus işğalcileri kendileri bu uydurdıqlarını devam eteler. Men bugün bu rametli Veciye Kaşka abla Veciye ablamızın bu işte davasını yeniden bile ögrengen bizim bu bilgili advokatımıznen körüştim burada Kiyevde, Nikolay Polozovnen. Ve şimdi bizim bu davanı aslıy böyle içinden deñiştirmek içün bazı adımlar planlaştırdıq. Devam etermiz. Şimdi bağımız bar. Bekir ağa Degermenci. Bekir ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bekir ağa, bugün mahkeme işi nasıl keçti? Aslında bu qararına nasıl baqasıñız? Bu mahkeme geçen qararına nasıl baqayım? O qararnı biz bilirdik böyle qarar olacağını. Olardan başqa şey beklemezdik. Уже nasıl deyim, beş yıldan ziyade olarnıñ qarazları bize belli. Ne qadar biz daa apellâtsiya bermesek de, olar öz işlerini yapaylar. Onıñ içün öyle bir yahşılıq şey beklemedik bu apellâtsiyadan. Bekir ağa, areketleriñiz ileride de ne yapacaqsıñız? Yani, çaresi oldı o qadar tırışacamız, bir şeyler yapmaya, boş oturmaycamız. Mahkemeler var bizi, bu bizim mahkemenen bu iş bitmey, bizim daa ondan ne qadar balalarımız oturuy. Hepsine qatnaycamız, yardım etecemiz çaremiz olduğu qadar. Özümüz nasıl deyim size, işte, çalışacamız inşallah. Refat ağa, eger de sizde sualiñiz bar. Yoq, Bekir ağa, selâm aleyküm demege istedim da, elbette, yapacaqlarını siz. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Çoq, çoq sağındım sizleri de, men de çoq, men de çoq sağındım da, orada hepsilerine selâm, oğluñıza da, Mustafağa da. İnşallah bir künü körüşürüz. Olur, olur, inşallah olur. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, Degermeci qırımtatar faali, aslında bu Veciye Kaşkanıñ denilgen işiniñ figurantı ola. Ve bizler da bağlanacaqmız ileride de bizim vatandaşlarımıznen beraber. Aslında bu mesele boyunca iş yekünlenecekmi, bu Veciye Kaşkanen nasıl baqasız? Şimdi bu bu davanı biraz gerçekleştirmege kerek. Başından biz bunı becermemiştik. Çünki añlaşıldı ki, Veciye ablamızın ölümi bu basqınnen bağlı ve orada olar işte böyle. Polisler yıqtırıp bile yaqaladıqları vaqıt Veciye ablamızğa çoq ağırlıqlar ketirdiler ve kendisi de yaş degil, esli ablamız ve bundan ölgenini sebebini körüyik hepimiz. Amma ruslar ölümniñ sebebini qartlıqtan çıqaralar ve olğan hastalıqından çıqaralar. İşte biz şimdi bu Avropa mahkemelerine bu gerçek sebebini köstermege tırışıyıq ve onı becergen kibi olsaq, elbette, bu neticeler de başqa türlü olur. Eger de biz hatırlasaq, bu Reşat Ametovnı öldürgenler, bu şahıslar belli oldı. Bu Veciye Kaşka boyunca nasıl işler alıp barıla bu saada? Kimler bu ücüm yapqanları, şu şu meselede çalışmalar alıp barıla? Ukrainanıñ savcılıqlarında, elbette, birinciden, işte, bu davada kimler bu polis taraftan iştirak ettiler, kimler FSB taraftan iştirak ettiler, kimler bu orderlerni imzaladılar, işte, bu yaqalamaq içün, araştırmalar yapmaq içün, obuskler yapmaq içün, elbette, kimler bu mahkemelerni şimdi alıp baralar, bu kişiler episi suçlu ya qabaatlı olaraq Ukraina qanunları tarafından böyle körüne. Amma şimdi oları böyle tutmağa ya da, bilmeyim, böyle bir cezağa vermege çaremiz yoqtır. Amma episiniñ isimleri cedvellerde bir-biriniñ ardında tura. Umumen alğanda, bu qırımtatarlarğa tintüvler endi altıncı sene devam ettirmekte ve yaqında bu mahkeme Rostovdaki Yaltalı gruppa denilgen figurantlarına umumen alğanda yüz yıllığı qapatılmasına közde tutalar. Milliy Meclis tarafından nasıl areketler olacaq, arizalar, belki de muracaatlar bolacaq? Şimdi baqıñız, bizim bütün yapacaqlarımız bu halqara em huquqnen bağlı, em bu devletler arasınen bağlı bu teşkilâtlarğa esaslanması ve Avropa Birligi, Avropa Konseyi, Birleşmiş Milletler, Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı, işte burada bu bizim kendimizin bu davrandıqlarımızı devam etecek, çünki bizim başqa çarelerimiz yoqtır ve şimdi öyle körüne ki, Yaqın, mana bu künlerde siz de bilesiñiz bunı jurnalistler olaraq, şimdi bu noyabr ayınıñ başındaki dört ülkeniñ cumhurbaşqanları ya da Almaniyadaki kantsler, işte Almaniya, Norman formatı körüşmesine ve orada Putin ve Zelenskiy da olacaqları planlaştırıla ve onıñ etrafında şimdi bu hapiste olğan kişilerimizi azat etilmesi çoq laf etile ve bu azat etilmesiniñ formatların birisi hepisi, hepisine deycegim, hepisi deñişme mesele. Buları bekleyik şimdi ve bularnıñ etrafında çoq diqqatnen çalışıyıq şimdi. Men doğrumı añladım, bu cedvel Meclis tarafından da tizile? Biz oradan bütün olğan arqadaşlarımızı böyle soru olaraq kontrol yaptıq ve arqadaşlarımız episi o cedvellerde barlar. Ve Kâzim Ametov, qırımtatar faali, biz bizde bağımız bar. Kâzim ağa, hoş, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Kâzim ağa, bugün siz de bu işğalci mahkemesi yanında olğanını kördik. Aslında bu qararğa nasıl baqasıñız, siziñ fikriñiz? O qarar bize bellidir, bile olacağını. Biz onıñ içün çoq qulaq asmadıq. Onıñ içün bu, bu mesele öyle olacaq, öyle de oldı işte. İleride nasıl areketler olacaq? Kâzim ağa, ileride nasıl areketler olacaq? Siz ileride de bu mahkemelerge barıp, qırımtatarlarğa, vatandaşlarımızğa qol tutacaqsıñız. Ne yapacaqsıñız? Evelden biz endi mahkemelere baracaq. Bu, bu devamımız bıraqmaycaq. Meclis toplaşuvına baracaq. Olar, olara el tutacaq, elimizden kelgen qadar yardım etecek milletimize. Bizim bir meclisimiz bar, bir dilimiz bar, başqa bir şeyimiz yoq. Olara yardım etecek, tırışacaq, o qadarlıq şey. Çoq sağ oluñız, Kâzim bey, da ve bu fırsatnen men de faydalanıp, oradaki qorantañızdaki hepisine ve arqadaşlarğa, Sudaqta, Sudaqtaki adamlarımıza hepsilerine çoq selâmlar söyleñiz. Sağ oluñ, Refat bey, sağ oluñ, Alla sağlığıñızı bersin, Alla quvet bersin sizlerge. Cümlemizge. Çoq sağ oluñız, Kâzim ağa Ametov, qırımtatar faali biznen olğan edi. Çoq-çoq sağ oluñız. Ve bu devam eterek, qırımtatar siyasiy mabüsleri aqqında, siz tarafından de cedvel tizilecek ve siz de prezident ofisine yollacaqsıñız, öyle mi? Yoq, öyle degil. Şimdi bunen bu Ukraina Yuqarı Şurasınıñ yanındaki insan haqlarınen bağlı bu vazifeli Denisova bu işni koordine yapa ve onıñ cedvelinde Qırımda Bu hapiste olğan ya da qapalı olğan bütün kişilerimiz onıñ cedvelinde bar. Ve bazı yerlerde bizler bu az duyulğan ya da az seslendirilgen kişileri de bir kontrol yapmış edik. Misal içün, o künleri men hatırladım ve diger arqadaşlar da bunı diqqatımı çektiler ve Dilâver Gafarov, misal içün, bunı çoq az kişiler bileler, Dilâverni de kontrol ettik, o da bu cedvellerde. Ve başqa meselege keçemiz. Esasında Qırımdaki işğalciler mahkemesi faal Oleg Prihodkonıñ teraktnıñ azırlanuvında qabaatlaylar. Bu aqta Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisova bildirdi. Keliñiz onı diñleyik. Ukrainli siyasiy mabus Oleg Prihodkonı yapmağan arekette qabaatlaylar, onı sanki dersiñ terakt azırlağanda, bunen beraber qanunsız patlayıcı maddelerni işlep çıqarmasında qabaatlaylar. Ukraina vatandaşına nisbetten bir sıra ekspertizalar tayinlegenler, şu sırada ambulator psihiatrik, biologik, patlav tehnikiy ve lingvistik. Öz tarafımdan cinaiy davada falsifikatsiyalar olmasın dep, Oleg Prihodkoğa nisbetten keçirilgen taqiqatnı nezaret etecem. Biz köremiz, bu Prihodko, Baluhnı siyasiy mabüsni endi qurtardıq ve Bekir Degermenci, eger de olarnı üçlerini qıyaslasaq, Edem Bekirov. Edem Bekirov, qıyaslasaq, olarnıñ arasında olar bir-birinden ayırılamı ya da bazı çizgiler, Burada bilesiñiz, digerleri? emen ne körüne ve uydurma. Misal içün, Vladimir Baluh, Onı da böyle qabaatladıqları vaqıt, dersiñ ki, evinde, davanında onda patlama şeyler tapmışlar eken, orada onıñ izleri bar eken. Ya da Edem Bekirovı bu yaqaladıqları vaqıt mecburiy bütün bu analizlerni aldılar ağızından, er bir şeylerinden. Soñ, bir-eki künden soñ bu silâhlar saqlanmış yerge barıp, O silâhları analiz yaptıqları vaqıt, dersiñ ki, bütün bu patlama silâhlarınıñ üstünde onıñ bu DNK analiz, DNK izleri bar. Aynı Prihodkayı da öyle yaptılar. Demege istedim ki, bu rus işğalcileri adamları yaqalaylar, yaqalamaq içün erteden azırlanalar ya da evlerine, ya da başqa bir yerlerde kendileri bu silâh ya da böyle patlacaq şeylerni orada saqlaylar. Adamları yaqalayan soñ ya da ellerin, barmaqların izilerini, ya da tükürük analizlerini, bir şeylerni alıp, bu saqlanmış, işte, malzemelerin üstüne, silâhların üstüne çevireler ve adamları böyle qabaatlaylar, işte, böyle uyduralar. Bu hepisi bir, böyle bir planda kiten neler, davalar. Endi altı sene devamında aslında şekilleri bir ola, e? Añladığıma köre, şimdi bu Prihodkonı işini alıp barğan bu sledovateller de aynı bu Baluh ve digerlerinkinen, işte, kişiler de aynı, bu uyduran kişiler. Olar çoq bile başlarını ağırtmaylar. Adamı qapatmaq içün, adamları qabaatlamaq, suçlamaq içün, işte, böyle açıqtan-açıq provokatsiyalar yapalar ve buña ne qadar diqqat olsañ da, bunıñ faydası yoqtır. Seni aldılar, yaqaladılar, tuttılar, Analizlerini mecburiy aldılar, vardılar oraya yapıştırdılar, ketirdiler seni, dediler ki, bu seniñki. Ve daa bir meselege keçemiz. Bizim vatandaşımız, Qırımsoz cemaatçılıq teşkilâtınıñ koordinatorı Tamila Taşeva Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ Prezidentiniñ daimiy temsilcisiniñ muavini vazifesine tayinlendi. Kerekli emirni Volodımır Zelenskıy imzaladı. Vesiqanı prezident saytınıñ resmiy saytında derc etildi. Bizim quvetli pozitsiyamız olğan eki struktura yoq etildi. Bu eki birinci muavin ve qırımtatar halqınıñ sualleri boyunca temsilci. Bularnıñ neticesinde şimdiki haber müsbet körüne. Elbette, bu birinci muavin ya da temsilcisi vazifesi degil tek muavindir. Menimce, Tamila Taşeva kibi insan ve onıñ tecribesi pek faydalı olacaqtır. Refat ağa, yañı qırımtatarımız endi böyle devlet erkânında çalışacaq. Aslında, siz onıñ laf ettiñiz, bu mecliste böyle qarar çıqarıldı, onıñ namzet köstermek içün. Şimdi baqıñız, bu mecliste böyle qarar çıqarıldı demesi, meclisniñ toplantısı oldımı, muzakere ettiñizmi, konkurs ilân ettiñizmi? Yoq, öyle şey olmadı. Amma bu Ukraina Cumhurbaşqanı tarafından temsil etilgen temsilcisi ya da Anton Korineviç kendilerine yardımcı seçim ettiği vaqıt bizlere de keldi ve dedi, ister edim ki, dedi, işte sizlernen bir-eki kişilerni böyle muzakere etip, olardan bir denesini seçim etmege siziñ razılığıñıznen ve siziñ rekomendatsiyanen, siziñ teklifiñiznen. Ve olarnıñ içinde Tamila Taşeva da bar edi. Tamila Taşevanı bizler epimiz çoq yahşı bileyik ve Mustafa ağa, men, biz devamlı böyle suhbetler yaptıq Anton Korineviçnen, Tamila hanımnen ve onıñ orada çalışacağına bizler de kendilerimizniñ razılığımıznı kösterdik. O sebepten Tamila Taşeva şimdi kendi çalışmalarında elbette Meclisnen daa çoq sıq bağ tutacaq, çünki öyle de Meclisteki bütün bu Meclisnen beraber alıp barılğan bütün tedbirleri planlaştırmasına koordine bile kendi bu rehberlik yapqan Krımsos teşkilâtınıñ faaliyetini Meclisniñ faaliyetinen bile bir koordine yapmağa tırışır edi. Şimdi, inşallah, daa çoq sıq bu koordineleri yapacaq ve orada faydasını körürük, deyip böyle düşünüyük. Şimdi Meclis ve prezident Zelenskiy arasında munasebetler nasıl? Bu ofis prezidenti sizde körüşüv olıp keçtimi? Çünki bilgenimiz köre, bu soñki kere, bu Türkiyeden qaytqan soñ siz prezidentnen körüşken ediñiz. Şimdi bağıñız nasıl soñki vaqıtları? Şimdi ondan soñ da körüşüvlerimiz olmadı ya da Belkim de ofis prezidenti, belkim de onıñ yaqında olğan soyları. Biz ofisnen çalışayıq, bu anayasa projelerini devam etmek içün eki körüşüv keçirdik edik. Amma daa böyle bir körümli neticeler yoq, onıñ içün burada çoq lafnı uzatmağa da istemez edim. Şimdi yeni saylanğan Prezidentniñ başına ve onıñ yanındaki komandağa çoq zorluqlar ve ağırlıqlar keldi ve er kün de daa çoqlaşa. Şimdi Qırım mevzusı da bu sorunların içinde daa çoq açıqlanmadığı sebebinden bizde böyle sıq-sıq bağlar yoqtır. Amma bizim seslerimiz, bizim duyğularımız Er bir yerde eşitile, seslendirile ve baqarıq, burada aslı siyaset Ukrainanıñ içinde şimdi biraz zor kitkenini hepisi köre ve men şimdi ayırmaz edim bu Qırımnen bağlı bütün faaliyetni Ukrainanıñ içindeki bütün faaliyetinden. Mına, körgeniñiz kibi, şimdi canlı yayında ofis, prezident ofis yanında bu adamlar narazılıqqa çıqtılar. Aslında, Zolotoye köyünde böyle Rusiye siyasiy arbiyleriniñ çetleştirilmesi ve, mına, körgeniñiz kibi, bizim milliy bayrağımız da bar, bu Ukraina bayrağınen beraber. Refat ağa, siz nasıl baqasıñız bu aktsiyalarğa, aktsiyağa ve Zolotoye köyünde silânıñ çetleştirilmesi nege ketire bilir, siziñ fikriñizge Şimdi köre? baqıñız, insanların, her bir insanıñ kendisiniñ aqqı bar, böyle siyasiy ya da cemaatlar alıp barılğan böyle aktsiyalarda iştirak etmesine. Şimdi men emin degilim, bu bayraq bu mitingnen bağlı. Bu bayraq orada eki dene çadır var. Orada Amma bu körgenimiz qırımtatarlar da Qırımtatarlar, işte, ebet, bu qırımtatar bayrağı ve orada eki dene qırımtatarları da var. Men bugün bir danesinen böyle Facebooknen bağlandım ve onı çoqtan da bileyik. Men şimdi bunı televizionda çoq açıqlamağa istemez edim, amma her bir problemaları olğan arqadaşlarımız bizlernen böyle sıq-sıq bağlanmağa oların iç bir türlü zorluqları, ağırlıqları olmaz ve olmadı. Amma bazı insanlar, nasıl deyim, kendilerin isteglerine Bu bugündeki durumnen böyle çoq bağlamazlar da ve kendilerin isteklerini birinci sırada köreler. İstek de degil, bu bazı insanlarımız, kerçekten de bunı çoq açıqlamağa istemeyim, amma arqadaşlarımız mecliske kelsinler. Öyle olmaz ki, meclis er vaqıt bir-eki kişige yardımcı ola bilir, digerlerini unutur. Biz çalışqan kişilerimiz yüzlerden ziyade ve bazı insanlarımız böyle bekledikleri yerine kelmediğinden Hemen varıp da meydanlarda Meclis öyle, bilmeyim, men böyle ya digerleri daa ziyade öyle qonuştıqlarından çoq faydasını körmem men. Amma bizim insanlarımızın, umumiy olaraq qırımtatarların şimdi bütün şubeleri, Bu esas Ukrainadaki yaşağan ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ de şubesi, işte şimdi bu Rusiye ve Ukraina arasındaki bu askerleri böyle bir-birinden biraz uzaqlatması ve böyle bir boş yer qaldırması ve bunıñ soñu ne olacaq ve bizim içün birinciden Qırım mevzusı burada ne yerde, nasıl bu gelecek añlaşmalarda nasıl Qırım qonuşılacaq ve qonuşılacaqmı aslı ve amma Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy qaç kere bizim qonuşmalarımızda da, sizler jurnalist olaraq qonuştığıñız vaqıt da qaç kere açıqlamış edi, men bu Normand dört körüşüvinde Qırım mevzusını seslendirecem deyip söz bermişti. Baqarıq. E, bu Zolotoy köyüne qaytqanda, aslında, siz bilesiñiz, bu Rusiye nasıl zapt etkeni, bu Qırımnen bağlı. Eger de Ukraina tarafı çetleşse, Rusiye zapt etkenine iç bir insanıñ şübesi de yoqtır. Aslında, biz körecekmiz, nasıl Rusiye daa çoq topraqlarnı zapt etecek, Ukraina nezaretinde olğan. Böyle neticeler nege ketire bile? Çünki Zelenskiy tek yarım, tahminen yarım yıl yolbaşçılıq yapa Ukraina devletine. Şimdi bunı çoq böyle yahşıdan añlamaya kerek ve gerçegi bu ki, körüşüvler nasıl böyle azırlansa da, azırlanmasa da, amma körüşüv olduğu vaqıt Putin bu körüşüvge kendisiniñ planınen kelecek ve kendisi planından iç bir böyle millimetr böyle bir türlü deñişiklik yapmaycaq. O sebepten şimdiki körüşüv böyle olsa, oradan onıñ neticesini biz şimdi iç beklemeyik. Çünki Ukraina Cumhurbaşqanı da Ukraina topraq birligini tarafdarı olıp, yoq, bizim sıñırlarımız yeniden tiklensin ve Qırımnı qaytaracaqsıñız, bu dolu Ukrainanı ya Donetskni qaytaracaqsıñız deyip bu pozitsionda dursa, bu körüşüv olacaq ve körüşüvden soñ episi kendileriniñ evlerine qaytacaqlar, netice olmaycaq. Men bunı bekleyim. Bundan başqasını iç istemem, çünki Rusiye orada, Rusiye orada taymacaq. Putin kendisiniñ planlarından iç bir vazgeçmeycek. Qırımnı qaytarmaq içün bu körüşüvde o iç bir türlü böyle fikiri böyle yoqtır. Amma o sebepten añlaşıla ki, bu körüşüv kerek aslı. Ve Bu kene de, normal formatı menimce, şimdi kerek, eger Ukraina Cumhurbaşqanı tan iç taymasa burada, Kene de bu körüşüvde dese ki, biz, bizim bütün bu aq-haqlarımız, işte, Ukrainanıñ topraq birligini yeniden tiklemek, Qırımnı geri qaytarmaq, bu pozitsionnı orada seslendirip, böyle boş qaytsa da, men bunı, bu körüşüvni böyle faydasız körmem. Bu, ve, ve bundan soñ kene de yeniden bütün dünya Ukrainanen beraber yeni bir formulalar aracaq, yeni bir ilâclar araştıracaq. Ve şimdi ofis prezidenti yanında bizim meslekdeşi Milena Amidi buluna. Milena, ne anda ola ve nasıl talaplar? Söz sizge. Selâm aleykum, iyi aqşamlar. Otca zaraz біля адміністрації президента зібралися сотні людей з вимогою ні капітуляції. Вони кажуть, що розведення військ приведе таке до капітуляції. Вони прийшли з плакатами, з прапорами. І якщо є змога, я попрошу оператора зараз показати навіть кримсько-татарський прапор є серед усіх українських. Вигукують вони «Слава Україні», звісно ж, гасла. Луганськ – це Україна, Крим – це Україна. Навіть з такими плакатами прийшли сюди люди. І зараз ще тривають виступи, і сотні людей продовжують перебувати тут. Ельвіно? Bu bizim mühbirimiz Milena Amedi Prezident ofisi yanında bulunmaqta ve böyle şimdi başlanğan aktsiyağa. Şimdi oradaki olğan bu aktsiya ve bu aktsiyanıñ sloganı Kapitulâtsiyağa yoq, bu bizim de bütün bu isteklerimiz ve bizim de talap etkenimiz, çünki yarın öbür kün, Alla köstermesin, kapitulâtsiya olsa, o zaman añlaşıldı ki, Qırımnıñ kelecegi çoq qaranıq. Biz bunı istemek, çünki bileyik ki, Qırımnıñ daa bir-eki seneler kelecegi Rusiyenen bağlı olsa, o vaqıt orada bizim milletimizi daa çoq basqınlar yapmasına, ezmesine, oradan böyle mecburiy Qırımdan çıqarmasına Moskva kendi siyasetini devam etecek. Onıñ içün biz de bu kapitulâtsiyağa yoq degen sloganğa qoşuluyıq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Ve bu işğal etilgen Qırımda vaziyetimizge keçemiz. Qırımnıñ cenübiy regionında kazino meydanını qurmağa isteyler. Bu aqta Rusiye baş naziriniñ muavini Dmitriy Medvedev bildirdi. Keliñiz, onı diñleyik. Zolotoy bereg adlı oyun zonasını teşkil etmek içün Qırım Cumhuriyeti Yalta munitsipal şeer okrugında 146 851 metr territoriya belgilendi. Mına, eşitkeniñiz kibi, Yaltada topraq ayırıla bu kazino içün. Siz bu mesele boyunca bilesiñiz ve aslında nasıl toqtatmaq, belkim de bizim ellerimizde yoqtırdır, amma neler yapılacaq, siziñ fikriñizge köre, nege keçirmege isteyler, ne yapmağa isteyler bu aslında Qırımnen bu? Bu, bilesiñiz, bu hayatta da böyle ola, eger birisi qırsız olıp da başqasınıñ bir malını qırslasa, evi olsun, bilmeyim, başqa bir şey olsun, elbette, onı o iç bir vaqıt onıñ qıymetini bilmez ve onı qullandığı vaqıt daa çoq onı pis yapa bilir. Şimdi Rusiye de işte işğal eten Qırımda çeşit türlü eksperimentler yapmağa isteyler, eteler. Ve aslı eksperimentler de degil, olarnıñ planları Rus bu Qırım yarımadasınıñ toprağını böyle askeri bir qale kibi böyle bir askeri bir baza yapması ve oradan hepsilerini qorqutması, Türkiyeni, Bulğaristanı, digerlerini, bütün modern raketalarnı oraya yerleştirdiler. Askerileri bir taraftan orağa dolduralar. Ekinci taraftan bizim milletimizi basqınlar yapıp, qorqutıp ya da bütün çeşit türlü bile repressiyalar yapıp oradan çıqarmağa tırışalar ve aynı zamanda kendi milletini ketirip Qırımğa yerleştireler. Ve bu da yeterli degil. İşte mana dersiñ ki, burada böyle bir pis proyektler, kazino ve diger proyektler ya. Bunı hepisini Qırımnı dersiñ ki, böyle derence o qadar bir çevirip böyle bir deñiştirmek ki, ne qalsın Qırım, ne ne birisine kerek olsun. Daa çoq pisleştireler Qırımnı ve işte burada bu Medvedevniñ emirinen bu yapıla. Aynı zamanda orada bir taraftan öyle körüne ki, insanlar deyler ki, dünyanıñ paranı yatırım yapalar, yollar yapalar. Amma añlaşıldı, bu episini yollar olsun, digerler çalışmalar olsun, bu askerliknen bağlı. Amma aynı zamanda Kefeye barsam şimdi, Kefede bütün bu şeerin pis suları, kanalizatsiyalar kene de deñize bıraqıla. Sudaq tarafta da böyle patlamalar oldı, daa bir şeyler. İşte, ruslar Qırım kendi topraqları olmadığını çoq yahşı içinden duyalar ve bütün bu eksperimentlerni ya da Rusiyeniñ isteklerini Qırımda yapalar, çünki Qırımnı acımaylar. Refat ağa, siz bu silâ aqqında söz yürsetkende, aslında siziñ malümatıñızğa köre, ne qadar silânı Rusiye tarafından ketirile ve Neler yapmağa isteyler bu? Şimdi baqıñız, men çeşit türlü bile halqara meydanlarda çeşit türlü tedbirlerde iştirak ettiğim vaqıt, şimdi bütün bu dünyadaki ekspertlerin fikirlerine köre,. Qırım yarımadada şimdi Rusiyeniñ, Rusiye ordusında olğan bütün bu modern, ya sovremennıy rusça, bütün modern olğan silâhlar Qırımda endi yerleştirildi. Birinciden bu zenit raket kompleksleri ve bu raketlerin şimdi kontrolünde NATO ülkeleri, küzeyde olğan NATO ülkeleri, birinciden Bulğaristan, Romaniya ve Türkiye. Ve şimdi Qara deñiz ve biraz Haq deñizi Rusiye Qırımdan kontrol etmege çaresi bar. Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov musafirimiz edi. Çoq sağ oluñız. Beş daqiqadan soñ yayınımıznı Prime Danılenko devam eter. Onıñ musafiri arbiy prokuror Viktor Çumak olacaq. Biz ile oluñız. Сьогодні у Прайм Даниленко Віктор.